ziangh Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Lungh ndiev biux mengh Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh. Zeiz nyungc-nyungc daaih nyei Ziouv, puix duqv zeiz nyei mienh zaangc. Zaangc Ziouv se longx hnyouv ei zien leiz zaangc. Ziouv nyei waac bun sienx nyei mienh maaih njien-youh. Ziouv gengh cing-nzengc maaih lingc maaih jaax nyei Ziouv. Mienh taaih Ziouv se longx haic, taaih taux maanc gouv maanc doic. Ziouv nyei leiz diuh diuh zien yaac baengh fim. Ceng Ziouv Tin-Hungh, dongh zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh hnamv lungh ndiev nyei mienh. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Ziouv Yesu, longc qiex ceng Ziouv. Daaih yiem hlang jiex wuov dauh Ziouv, oix zuqc baaux diuh siang-nzung ceng ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv puix duqv mienh ceng yaac zipv mbuoqc zaangc. Lungh ndiev mienh oix zuqc njien-youh nyei ceng Ziouv, oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh zeiz mbuo daaih, yaac bun mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Ceng Ziouv nyei mengh, yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Baaux nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gengh orn-lorqc haic. Buangh hnyouv nyei ceng zeiz nyungc-nyungc nyei Ziouv, oix zuqc ceng Ziouv. Ceng Ziouv zoux nyei mbuoqc horngh sic. Zeiz daaih nyei mienh ziex duqv zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Yietc zungv maaih qiex nyei mienh oix zuqc ceng, ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Yesu Giduc, jaaix jiex nyei zingh nyeic, yiem tin-dorngh liouh jiex nyei fuqv, bun taux yie nyei maengc, yie za'gengh mbuoqc horngh duqv Tin-Hungh nyei fuqv caux Ziouv nyei en. En se Tin-Hungh bun dongh mbuo maaih ziqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh maaih bun mbuo horpc zuqc duqv nyei. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Ziouv duqv maaih baengh orn. Ziouv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, duqv caux Ziouv juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeih daaih nyei. Laengz zingh Tin-Hungh weic Yesu ceix nyei fuqv, duqv Singx Lingh liouh fuqv bun taux zuiz-mienh. Ziouv Yesu Giduc yiem tin-dorngh nyei fuqv, mbuo zuiz-mienh duqv maaih mienh camv yaac maiv gaengh zipv Ziouv nyei fuqv. Longc jiex nyei fuqv se Ziouv Yesu Giduc. Tov korv-lienh dongh zuiz-mienh, bun goiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv, bun siang-yungz jiex duqv siang-ziangh maengc yiem Ziouv. Ziouv korv-lienh lungh ndiev mienh, duqv qangx goiv hnyouv sienx Ziouv, zipv Ziouv nyei domh njoux en, zuiz-mienh hnamv maiv zaih nyei en. Weic Ziouv Zaangc Diex paaiv Yesu njiec daaih njoux, yiem tin-dorngh liouh jiex daaih nyei dongh fuqv. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh maiv zeiz kaux ganh duqv njoux, Ziouv maiv bun mienh haih bungx waac-maux. Weic Ziouv hoqc haiz nyei njoux en, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ceng Tin-Hungh, yie nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, Ziouv bun mbuo nyei cing-nzengc maengc. Oix zuqc zanc-zanc dingc njien-youh, bungx jienv mbuo nyei win-wangv Saadaan. Mienh nyei hungh zanc-zanc hoic mbuo, Ziouv nyei waac bun jaax mbuo hingh jiex. Ceng Tin-Hungh, yie longx hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, Ziouv zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Liuz taux wuov hnoi yie buangh Ziouv, dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Ziouv gorngv longx aqv gunv bieqc daaih caux yie njien-youh, caux yie orn-lorqc. Ceng Tin-Hungh, yie longx hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv nyei en za'gengh hoqc haic. Ceng Tin-Hungh, yie buangh hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv bun yie nyei cing-nzengc maengc, Ziouv zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Yie mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Zaangc Diex, nernh jiex nyei Ziouv, zeiz maanc muotc nyei Ziouv, dongh gunv mangc buatc buatc ninh. Yie mbuo sienx, yie mbuo buoqc zaangc, Yesu Giduc zeiz nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Tin-Hungh sin dorn doz benx dauh baamh mienh. Yesu se njang yietc liuz yiem nyei njang, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yietc zungv bun Zaangc Diex duqv njang-laangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Weic baamh mienh yaac weic bun mienh duqv njoux, ninh yiem tin-dorngh njiec taux naaiv baamh gen. Singx Lingh bun ninh cuotv seix doz benx baamh mienh, buangh nzengc doz, buangh nzengc baamh mienh. Yesu Giduc weic mbuo nyei zuiz daic, weic bun mbuo haih duqv caux ninh ziangh jienv. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv ninh zuqc biopv jienv, da'faam hnoi ninh aengx nangh daaih. Yietc zungv bun Zaangc Diex duqv njang-laangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yesu Giduc daaih mingh aengx nangh daaih ninh zungv faaux tin-dorngh. Ih zanc ninh zueiz jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx. Ninh maaih lauh aengx oix daaih siemv ziangh jienv caux daaih mingh nyei mienh. Tin-Hungh Singx Lingh duqv njiec daaih, Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv, Yesu Giduc bun mbuo duqv siang-ziangh maengc, duqv buangh zuiz, duqv benx jiu-baang, benx yietc norm sin fu-sux Ziouv. Taaih Ziouv, yietc zungv bun Zaangc Diex duqv njang-laangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yietc zungv bun Zaangc Diex duqv njang-laangc, yietc zungv taaih Ziouv Singx Dorn. Ceng Ziouv Singx Lingh yiem maanc gouv taux maanc doic, yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo zuov jienv ninh daaih dorh, yie mbuo mingh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv se yie mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv. Ziouv zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Yie mbuo hnamv nyei Tin-Hungh. Mbuo mienh nyei waac gorngv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. E^fe^so Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv. Zorngv mbuo nyei m'zing laic deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei. Mv baac mbuo maaih mbuo Ging-Sou deix mbuo koi daaih fai maaih jaa-sic koi daaih mangc jienv mbuo jaa-sic duqv mienh daaih Tin-Hungh nyei waac. E^fe^so Sou da'1 zaang da'1 yiemc mingh taux da'3 yiemc gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie fiev fienx bun yiem E^fe^so Zingh Tin-Hungh nyei mienh, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc Yesu wuov deix. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en, ceix baengh orn bun meih mbuo, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mv yiemc Ging-Sou naaiv benx dongh Singx Nzung, gorngv taux mv yiemc Ging-Sou naaiv benx wuov yiem naaiv E^fe^so Sou bun mbuo buatc taux ninh nyei domh mouz deic dongh naaiv aqv. Singx Lingh orqc, ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Mbuo maaih Yesu naaic, mbuo maaih nyungc-nyungc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc Ging-Sou orqc hnangv nor. Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh meih weic Yesu Giduc zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, weic Yesu Giduc zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, weic Yesu Giduc njoux yie mbuo, weic Ziouv nyei njoux en bun taux yie mbuo maengc. Yie mbuo za'gengh mv daan gorngv duqv Tin-Hungh guangc yie mbuo zuiz, duqv benx Ziouv nyei naamh nyouz, duqv Singx Lingh njiec daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, duqv nyungc-nyungc tin-dorngh liouc njiec nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo zieqv duqv tin-dorngh liouc njiec nyei fuqv se gauh longx jiex nyungc-nyungc baamh mienh haih duqv nyei yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih Yesu gengh maaih nyungc-nyungc. Yie mbuo maaih Yesu gengh gaux yiem yie mbuo nyei maengc, weic yie mbuo maaih Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc sic, Zaangc Diex, bun yie mbuo zunv hnyouv, zunv yie mbuo nyei maengc mangc dingc Yesu, lorz dingc Yesu. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. E^fe^so Zingh oc. Mv buonv sou naaiv gorngv taux E^fe^so nyei mienh. E^fe^so Zingh naaic benx yietc norm dongh jienv jiex nyei zingh fai gorngv mungv, mungv fai zingh oc, dongh Baulo mingh taux nyei dorngx. Mv norm zingh naaiv benx yietc norm zingh fai gorngv mungv fai oc, maaih mienh camv haic yiem mv norm zingh. Ninh mbuo gorngv naaiv mbuo mv hiuv duqv dingc, mv baac ninh mbuo gorngv maaih 300 lengh cin mingh taux 500,000 nyei mienh yiem mv norm zingh. Benx maaih leiz gorngv mv norm laangz fai mv norm zingh naaic benx norm domh zingh. Ninh mbuo maaih zaangc zienh nyei biauv gengh nzueic haic yiem wuov gitv lungh ndiev. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv taux gorngv seven wonder, mbuoqc horngh nyei naaiv lungh ndiev naaic, yiem naaic norm laangz naaic benx yietc nyungc mbuoqc horngh nyei zaangc zienh nyei biauv. Ninh mbuo zoux daaih gengh nzueic gormx fungc wuov nyungc eix leiz. Ninh mbuo yaac maaih sorngx qaqv nyei dorngx oc, maaih Colosseum, maaih stadium. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux daaih zueiz jienv bun mienh mangc dongh mienh sorngx qaqv nyei dorngx oc, maaih 25,000 dauh mienh zueiz nyei dorngx. Mbuo buatc zueiz dorngx mienh naaiv camv, 25,000 zueiz jienv mangc mienh njiec qaqv duqv qaqv haih zueiz duqv njiec nyei dorngx. Maaih leiz gorngv benx gorn oc, bun taux mv norm laangz naaiv, mv norm zingh naaiv benx gorn bun taux ziex norm dorngx, benx saeng-eix nyei gorn, benx sienx nyei gorn, benx zoux ziex nyungc nyei gorn bun taux lungh ndiev mienh. E^fe^so Zingh naaic benx yietc nyungc zingh, mv daan gorngv benx dongh mbuo mienh waac gorngv benx haic nyei zingh. Mienh yiem wuov benx guai nyei mienh, gorngv benx nyei mienh yiem wuov, guai nyei mienh yiem wuov, benx dongh zoux saeng-eix nyei zingh fai domh zingh, yaac benx domh gorn yiem wuov gitv lungh ndiev. Dongh mbuo buatc yiem wuov ndiev ziangh hoc naaic haaix nyungc yiem norm dorngx cuotv daaih nor haih mingh gormx lungh ndiev nyei hnangv nor eix leiz. Baulo fiev mv zeiv fienx bun E^fe^so Zingh nyei mienh oc. Mbuo buatc taux ninh yiem da'yietv zaang da'yietv yiemc, da'faam zaang da'yietv yiemc ninh gorngv Baulo naaic benx fiev mv zeiv fienx. Tin-Hungh longc Baulo fiev mv zeiv fienx, baamh mienh fiev se Baulo. Baulo gorngv ninh zuqc wuonx jienv loh, dongh ninh fiev mv zeiv fienx nyei ziangh hoc. Corc mbuo mangc taux da'faam zaang da'yietv yiemc, da'feix zaang da'yietv yiemc, da'luoqc zaang 20 yiemc, ninh gorngv, Yie yiem jienv loh nyei. Baulo naaic ninh zuqc wuonx loh buo nzunc yiem ninh nyei maengc oc. Yiem zuqc wuonx buo nzunc. Da'yietv nzunc oc, yiem Sizilie, ninh zuqc wuonx 2 hnyangx, yiem wuov 58 mingh taux 60 wuov norm hnyangx. Liuz ninh zuqc wuonx i nzunc yiem Lomaa Zingh. Da'yietv wuov nzunc oc, ninh zuqc wuonx 2 hnyangx, yiem wuov 61 mingh taux 63 wuov hnyangx. Da'nyeic wuov nzunc oc, ninh zuqc wuonx yiem Lomaa Zingh yiem wuov 67 wuov hnyangx. Ninh fiev fienx oc, ninh gorngv ninh fiev mv zeiv fienx naaiv oc, bun taux E^fe^so Zingh naaiv, dongh ninh zuqc wuonx jienv loh da'yietv nzunc yiem Lomaa Zingh, yiem wuov 61 hnyangx mingh taux 63 wuov hnyangx hnangv nor. E^fe^so Zingh fai gorngv E^fe^so mv buonv sou naaiv oc, ninh nyei mouz deic naaiv biux mengh taux gorngv sienx Yesu mienh mbuo za'gengh duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo gengh za'gengh butv tin-dorngh nyei zoih. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo za'gengh butv tin-dorngh nyei zoih fai gorngv mbuo butv zoih yiem Ziouv, mbuo maaih nyungc-nyungc yiem Ziouv. Tin-dorngh nyei zoih caux baamh gen nyei ga'naaiv naaic se mv fih hnangv. Butv zoih yiem Ziouv caux maaih baamh gen nyei ga'naaiv yaac mv fih hnangv. Hnangv naaic yiem naaiv E^fe^so Sou oc, mbuo oix buatc nqaengc nyei gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv mbuo maengc mienh, meih mbuo gengh butv tin-dorngh nyei zoih, mbuo gengh maaih nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh. Mv gunv gorngv baamh gen mbuo mv maaih nyei, weic zuqc baamh gen nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, mv haih beiv taux yietc liuz yiem nyei tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo mangc yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh. Da'yietv yiemc oc, E^fe^so Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie, Baulo, ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Yie fiev fienx yiem E^fe^so Zingh. Yie fiev fienx bun yiem E^fe^so Zingh Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mienh hnangv, dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc wuov deix. Tin-Hungh longc Baulo fiev mv zeiv fienx. Jangx jienv oc, Baulo naaic zinh ndaangc ninh mv zeiz heuc Baulo, zinh ndaangc ninh heuc Saulo. Yiem Gong-Zoh Sou da'cietv zaang 58 yiemc. Ninh zinh ndaangc ninh mbuox heuc Saulo, dongh ninh hoic sienx Tin-Hungh mienh ziangh hoc. Ninh naaic benx wuov Mben^yaa^min Fingx, Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang 58 yiemc. Ninh zoux yietc dauh baeng bieiv nyei mienh, hoic sienx Yesu nyei mienh. Mbuo buatc Gong-Zoh Sou da'juov zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Ninh dongh zorqv jienv qangx mingh hoic sienx Yesu nyei mienh nyei ziangh hoc, ninh duqv Ziouv Yesu njoux ninh, dongh ninh mingh hoic sienx Yesu nyei ziangh hoc. Yiem Gong-Zoh Sou 13 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Yiem Gong-Zoh Sou wuov buonv sou mbuo buatc taux oc, Baulo mingh gormx Lomaa nyei gunv nyei deic-bung zoux haengh douh mingh buo nzunc zunh kuv fienx. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, da'faam wuov nzunc oc, mbuo buatc taux ninh taux E^fe^so Zingh mingh yiem wuov 2 hnyangx lengh deix. Gong-Zoh Sou 19 zaang da'yietv yiemc mingh taux 20 yiemc. Weic naaiv oc, ninh daaih fiev fienx cau fiem taux E^fe^so Zingh nyei mienh weic zuqc ninh yiem naaiv 2 hnyangx lengh. Mv baac mbuo jangx oc, liuz 10 hnyangx jiex liuz, ninh cingx daaih fiev mv zeiv fienx mingh bun taux E^fe^so mienh oc, fai gorngv E^fe^so Zingh nyei mienh. Yiem naaiv oc, ninh yiem wuov Lomaa Zingh wuonx jienv loh, mv baac ninh corc cau fiem taux mv deix mienh yiem wuov E^fe^so Zingh. Zorqv mbuo mangc E^fe^so Sou da'faam zaang da'yietv yiemc, da'feix zaang da'yietv yiemc, da'luoqc zaang 20 yiemc mbuo buatc nyei. Mv gunv ninh ganh zungv aav lamh zuqc wuonx jienv loh, aav lamh zuqc daic aqv. Mv baac ninh cau fiem taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh, ninh cau fiem taux ninh mbuo nyei lingh wuonh qiemx zuqc nyei. Weic zuqc yiem norm laangz naaiv benx butv-zoih nyei laangz oc. Nor jiu-baang mienh ninh mbuo guei baamh gen, ninh mbuo mauv baamh gen, ninh mbuo zuotc baamh gen nyei nyungc. Weic zuqc mbuo jangx jienv oc, yiem norm laangz naaiv zinh ndaangc, yiem norm zingh naaiv benx yietc norm butv-zoih nyei zingh. Liuz nor sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh oc, ninh mbuo oix zuotc baamh gen nyei nyungc. Baulo oix mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo benx, mbuo butv tin-dorngh nyei zoih. Mbuo maaih nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh oix mbuo jangx jienv naaic, weic zuqc zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. 40 hnyangx jiex liuz hnangv, ninh fiev zeiv fienx bun ninh mbuo 40 hnyangx jiex liuz. Mv norm jiu-baang mienh ninh mbuo corc gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv mi'aqv. Ninh mbuo ndortv hnamv yiem Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo hnamv baamh gen nyei jauv, ninh mbuo guei baamh gen nyei jauv, zuotc jienv ninh mbuo laangz zaangc nyei mienh zoux mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc taux nqaengc nyei, ninh gorngv ninh Baulo, fiev nyei mienh se Baulo, ninh ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Baulo ninh gorngv ninh ei Tin-Hungh nyei za'eix. Baulo ninh zanc-zanc jangx jienv oc, ninh yaac zieqv duqv gorngv ninh Ziouv nyei qaqv caux Ziouv nyei hatc maaz, Ziouv paaiv ninh zoux, ei jienv Ziouv nyei za'eix, mv zeiz ei ninh za'eix. Ninh duqv Tin-Hungh paaiv ninh. Ninh gorngv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux Giduc Yesu nyei gong-zoh. Maaih mienh oc, zoux Tin-Hungh gong ei haaix dauh nyei za'eix? Ninh gorngv ninh oc, ninh zoux gong-zoh duqv lengc jeiv nyei paaiv zoux Ziouv nyei gong nyei mienh. Ninh nyei gong se njaaux mienh hiuv duqv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv naaic Tin-Hungh paaiv ninh zoux daaih hnangv nor. E^fe^so Sou da'feix zaang 11 yiemc mingh taux 12 yiemc gorngv jienv mengh nyei, ninh gorngv ninh nyei gong se liuc leiz ziangx sienx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv oc, ninh diev duqv nyungc-nyungc dongh ninh buangh zuqc nyei sic. Mbuo mangc oc, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux gong-zoh liuz, mv gunv gorngv mienh zong ninh, mienh hoic ninh, nzangv mbienv, zoux ziex nyungc nangv nyorqv, zoux ziex nyungc hoic, buangh longx buangh ciouv, zuqc wuonx loh fai oc, ninh diev duqv nyungc-nyungc dongh ninh buangh zuqc nyei, weic zuqc ninh mv zeiz ei ninh ganh ginv zoux, mv baac ninh ei Ziouv nyei za'eix zoux. Ninh ei Ziouv. Se gorngv meih ei Ziouv nor, meih buangh zuqc nyei sic weic meih ei Ziouv naaic, mienh ging borqc mienh hoic naaic, ninh diev duqv weic zuqc ninh zoux ei Ziouv. Ninh gorngv, yie fiev mv zeiv fienx mingh bun yiem E^fe^so Zingh nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh. Ninh gorngv mbuo mienh waac gorngv benx bun Tin-Hungh nyei mienh oc. Tin-Hungh nyei mienh naaic haaix nyungc mienh? Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo gorngv, yie mbuo Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maaih mienh hnangv nor gorngv oc. Mv baac ei Ging-Sou ninh gorngv, yie fiev fienx mingh yiem E^fe^so Zingh, bun taux E^fe^so Zingh nyei Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac ninh gorngv taux bun nyungc mienh nor, ninh hnangv nor, haaix nyungc mienh? Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei mienh naaic se zuiz-mienh, dongh duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei mienh, duqv leih nqoi zuiz daaih nitv fatv Ziouv nyei mienh, daaih zoux cing-nzengc hnangv Tin-Hungh nor cing-nzengc nyei mienh. Ninh mbuo se mv dunh yunh, mv baac ninh mbuo leih nqoi zuiz, duqv fungx ganh nyei maengc bun Ziouv gunv, mbuoqc Ziouv nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo duqv daic yiem zuiz ziangh weic Ziouv hnangv E^fe^so Sou 2 zaang 1 yiemc mingh taux 3 yiemc, Baulo porv mengh nyei gorngv Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv duqv Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo duqv siang-yungz jiez daaih. Zuiz-mienh sienx kaux Ziouv, mv gunv gorngv ninh mbuo nyei sin zuqc ziangh jienv yiem naaiv baamh gen, mv baac ninh mbuo nyei lingh wuonh mv guei baamh gen. Naaiv naaic Tin-Hungh nyei mienh naaic hnangv nor oc. Ninh porv mengh yiem naaiv E^fe^so Sou naaic hnangv nor, yiem Yo^han Sou 17 zaang 14 yiemc taux 16 yiemc naaic hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei sin zaangc mbuo daaih yiem naaiv baamh gen nyei. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo mv guei baamh gen, mbuo nyei naaic hnamv yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh nyei sic hnangv Ko^lo^si Sou gorngv nor. Naaic mbuo mangc taux naaic mengh nyei oc, ninh gorngv taux, ninh gorngv hnangv naaic mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo hnangv haaix nor haih benx Tin-Hungh nyei mienh? Mbuo hnangv haaix nor benx Tin-Hungh nyei mienh? Ging-Sou ninh gorngv dongh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc wuov deix. Mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei sienx Giduc wuov deix. Mv daan gorngv sienx Giduc Yesu, mv baac oix zuqc ziepc zuoqv nyei sienx. Maaih mienh camv hnangv yie gorngv lorqc, maaih mienh camv gorngv yie mbuo sienx Yesu nyei. Maaih mienh camv gorngv yie mbuo Tin-Hungh nyei mienh. Maaih mienh gorngv yie mbuo Yesu nyei mienh. Baulo ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei mienh dongh ziepc zuoqv nyei naaic, ziepc zuoqv naaic benx mbiuv, benx juoqc setv, gorngv taux Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux Yesu mienh, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei bun Tin-Hungh. Maaih mienh heuc ninh mbuo ganh zoux Yesu nyei mienh fai Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Giduc Yesu nyei fai? Ziepc zuoqv naaic haaix nyungc? Ziepc zuoqv se hnangv bangc oc. Ziepc zuoqv naaic maaih eix leiz gorngv bangc, maaih eix leiz gorngv ziangh jienv. Yesu gorngv oc, yiem Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv ninh, wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo maiv haih zoux maiv cuotv haaix nyungc. Naaiv naaic hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux ziepc zuoqv naaic hnangv nor. Ziepc zuoqv naaic hnangv hmei nquaah bangc jienv hmei maac ziangh jienv. Ziepc zuoqv se sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac. Hnangv 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc hnangv naaiv gorngv oc. Zorngv mbuo ziepc zuoqv mienh mbuo hnangv nor, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Mbuo jangx jienv wuov joux waac, mbuo mienh nyei waac gorngv juangc maengc ziangh nor. Maaih mienh gorngv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh hnangv nor. Ging-Sou gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. 1 Yo^han Sou 2 zaang 6 yiemc. Ziepc zuoqv naaic hnangv nor, Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo yaac hnangv wuov nor zoux. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Hnangv nor mbuo zoux naaiv Yesu zoux nyei fai? Naaiv mv daan gorngv zoux oc, mbuo nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv liemh nyanc liemh hopv zungv zuqc zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Nyungc-nyungc mbuo zoux naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc fai? Ziepc zuoqv sienx Giduc nyei mienh naaic hnangv naaiv nor oc. Mbuo buatc taux naaic da'nyeic yiemc hnangv naaiv gorngv oc. E^fe^so Sou 1 zaang 2 gorngv, Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv waac jiez gorn nyei waac, gorngv wuic buangh nyei waac, mv zeiz oc. Ninh gorngv Tin-Hungh Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh zoux nyei gong yiem njoux en, duqv njoux en nyei mienh nyei maengc naaic hnangv naaiv nor. Ninh gorngv maaih mienh camv yaac mbuo gorngv, O, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo gengh tov duqv nyei fai? Mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong liuz mbuo hnangv nor tov, Tin-Hungh gengh ei jienv zoux nyei fai? Ninh gorngv tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun mbuo. Zaangc Diex caux Ziouv Yesu Giduc ceix en. En se dongh zuiz-mienh duqv zipv, dongh mbuo mv zic duqv zipv nyei. Yiem naaiv E^fe^so Sou mv buonv sou nor, 12 nzunc, 12 nzunc gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo mv zic duqv, mbuo zuiz-mienh mv zic duqv duqv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo duqv zipv nyei. Naaiv heuc en. Ceix en, en naaic biux mengh gorngv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mv zic duqv duqv nyei baamh mienh. Duqv zipv Ziouv nyei en nyei mienh aeqv, duqv maaih baengh orn. Baengh orn weic duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv maaih sic. Baengh orn naaic maaih Ziouv oc gunv jienv mbuo nyei maengc yiem sic mbu'ndongx, maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc yiem sic mbu'ndongx. Naaic baengh orn hnangv nor. Baengh orn naaic mv zeiz gorngv mv maaih sic. Maaih mienh gorngv, O, yie mv maaih baengc, mv maaih haaix nyungc jauv nyauv, mv maaih haaix nyungc maaih baengh orn, mv zeiz oc. Zien baengh orn naaic maaih Yesu zoux Ziouv, weic mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh, weic duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc maaih baengh orn. Nyungc baengh orn naaiv oc, nyungc baengh orn naaiv mv zeiz baamh mienh bun nyei baengh orn. Baamh mienh nyei njien-youh, baamh mienh nyei orn-lorqc, baamh mienh baengh orn naaic, corc haaix nyungc longx nyei sic nor mbuo maaih baengh orn, haaix nyungc waaic sic mbuo mv maaih baengh orn mi'aqv. Mv baac mv nyungc baengh orn naaiv oc, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih oc, mbuo maaih Yesu, weic zuqc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo maaih baengh orn. En caux baengh orn nyei gorn naaic yiem Yesu, yiem Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc. Mv zeiz Tin-Hungh bun mbuo naaic, mbuo mv haih maaih baengh orn. Mbuo buangh zuqc mienh haaix dauh gorngv, Yie mv maaih baengh orn aac, yie mv maaih njien-youh aac, yie mv maaih orn-lorqc aac. Mbuo naaic gaax, maaih Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nyei fai? Se gorngv maaih Yesu zoux Ziouv gunv meih nyei maengc nor, mv gunv meih maaih haaix nyungc sic baac, mv gunv gorngv meih nyei maengc maaih domh mbiungc, domh wuom-laangc, domh nziaaux buonc daaih, haih guangc meih maengc nyei, Yesu bueix jienv njormh yiem meih nyei nzangv, Yesu gunv jienv meih maengc naaic, meih mv zuqc gamh nziex, meih mv zuqc nzauh. Nduqc nyungc meih haih zoux heuc Ziouv nyei daaih tengx meih. Hnangv gong-zoh mbuo nor, Ziouv aac, yie mbuo haih daic nyei, tov meih korv-lienh, tov meih tengx yie mbuo. Naaiv mbuo mangc taux naaiv nyei, ninh ceix en ceix baengh orn. Mbuo duqv en duqv baengh orn naaic weic Tin-Hungh zoux daaih. Da'faam yiemc, E^fe^so Sou da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yietc buonv sou naaic maaih yietc nyungc domh hoz dauh. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Haaix nyungc zeiv oc, mbuo doqc taux Tin Deic Douh. Tin Deic Douh naaic ninh domh hoz dauh gorngv taux jiez gorn. Haaix nyungc baac jiez gorn, zeix lungh zeix ndau, baamh mienh zuiz nyei gorn, baamh mienh nyei gorn oc, mbuo buatc taux yietc zungv naaic gorngv taux jiez gorn nyei jauv. Zorqv mbuo doqc taux Matv^tai Sou nor, mbuo buatc taux gorngv taux tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh dorngh nyei guoqv. Mbuo zuqc zunv mbuo hnyouv lorz tin-dorngh nyei guoqv. Gorngv taux tin-dorngh nyei guoqv. Zorqv mbuo doqc taux Gaa^laa^tie buonv sou nor, Gaa^laa^tie gorngv taux gorngv mbuo naaic duqv bungx nqoi. Meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo mv zeiz zoux zuiz nyei nouh, mv zeiz zoux mienv nyei nouh, mbuo duqv bungx nqoi. Bungx nqoi mienh mv duqv nzuonx mbiaec bun mienv gunv mbuo, mv duqv bun zuiz gunv mbuo, mv duqv zoux zuiz nyei nouh. M'buonv sou gorngv taux bungx nqoi. Mv baac E^fe^so oc, gorngv taux Yesu nyei mienh mbuo duqv nyungc-nyungc tin-dorngh nyei fuqv. Mbuo benx hnangv mbuo mienh waac gorngv gengh butv tin-dorngh nyei zoih. Maaih mienh ninh mbuo hnamv daaih gorngv, O, ninh mbuo nor ninh mbuo oix baamh gen nyei zoih, ninh mbuo mv oix tin-dorngh nyei zoih. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, ceng mbuo nyei Zaangc Diex, weic mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo za'gengh duqv Tin-Hungh bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. Mv zeiz nyungc baav, nyungc-nyungc fuqv. Mbuo duqv tin-dorngh liouc njiec nyei nyungc-nyungc fuqv yiem Yesu. Mbuo duqv haaix nyungc fuqv oc? Zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnamv taux nor, mbuo doqc taux Ging-Sou mbuo gorngv mbuo duqv Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Mv zeiz mbuo ginv Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih njoux mbuo. Tin-Hungh mv daan hnangv, ninh zuoqc mbuo, longc ninh nyei nziaamv maaiz mbuo. Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo siev ninh nyei maengc, siev ninh Dorn weic mbuo. Mbuo mv daan hnangv, mbuo sienx kaux liuz Tin-Hungh, mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh guangc mbuo nyei zuiz. Sorng mbuo doqc E^fe^so Sou oc, da'yietv zaang da'feix yiemc taux 14 yiemc, dieh norm buoqc zaangc, mbuo buatc nqaengc gorngv, mbuo buatc mengh gorngv, mbuo buatc mengh gorngv Tin-Hungh liouc njiec nyei haaix nyungc fuqv bun taux mbuo nyungc-nyungc fuqv. Ninh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Nyungc fuqv nor se lingh wuonh nyei fuqv, fai gorngv yietc liuz nyei fuqv. Mv zeiz minc zinh, mv zeiz gorngv caamx baav, mv zeiz gorngv dangh baav yiem naaiv baamh gen nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh ninh mbuo njaaux jaav leiz wuov deix, ninh gorngv, O, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, Tin-Hungh oix ceix ziex nyungc yiem naaiv baamh gen ga'naaiv bun mbuo. Deix baav mbuo duqv ziex nyungc baamh gen ga'naaiv naaiv, mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh en zingh, mbuo bangc kaux ga'naaiv, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh mi'aqv. Mv baac Baulo gorngv nyei naaic, dongh Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv. Singx Lingh ceix nyei fuqv gauh jienv jiex baamh gen nyei ga'naaiv. Nyungc fuqv naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv, Singx Lingh ceix nyei fuqv naaic gauh jaaix jiex baamh gen nyei ga'naaiv. Mv daaih gorngv gauh jienv hnangv, gauh jaaix jiex. Singx Lingh liouc njiec tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv tong taux Yesu Giduc. Se gorngv mbuo mv bangc kaux Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv, mbuo gengh jomc lingh wuonh fai gorngv jomc tin-dorngh nyei ga'naaiv. Maaih mienh camv nyei oc, hnangv Ging-Sou gorngv taux nor, maaih mienh camv nyei ninh mbuo gengh butv lingh wuonh nyei baengc. Maaih mienh camv nyei ninh mbuo gengh butv lingh wuonh. Ninh mbuo oix butv zoih dongh baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac ninh mbuo mv oix butv lingh wuonh nyei zoih, fai gorngv tin-dorngh nyei zoih. Ninh mbuo butv baamh gen nyei zoih, weic zuqc tin-dorngh nyei zoih naaic maaih deix mangc mv buatc. Maaih deix ninh mbuo mangc mv buatc, maaih deix mienh mv ceng. Mbuo jangx duqv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nyei. Yie gorngv cou deix bun mbuo mangc oc. Maaih dauh mienh, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv yiem wuov Lugaa Sou 16 zaang 19 yiemc mingh taux 31 yiemc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh jangx duqv nyei. Mv dauh butv-zoih mienh yiem naaiv baamh gen zuqv ciouh zuqv dunh yaac orv hopv diuv njien-youh. Mv dauh mienh ziouc mienh mingh taux ninh biauv-hlen mingh oc, gaengh ndaangc mingh zueiz jienv wuov, tov ninh hangh hmeiv ninh yaac mv bun. Juv yaac mangc mv jiex ninh, daaih mbiec ninh ga'naaiv mun. Mv baac zoux gorn ninh mbuo i dauh daic mingh. Ninh mbuo zoux nyei sic oc, maaih dauh fin-mienh oc, ninh mbuo i dauh daic mingh, i dauh biopv jienv. Mv baac fin-mienh oc, maaih dauh nyei lingh wuonh dorh mingh yiem wuov orn-lorqc nyei dorngx tin-dorngh, maaih dauh zuqc njiec yiemh gen zuqc kouv ndortv deic nyuoqc. Mv baac ninh hnangv nor yiem deic nyuoqc dauh zuqc kouv daaih hnangv gorngv, o, ninh hnangv nor zieqv duqv oc. Maaih mienh camv nyei naaiv seix zaangc naaiv ninh mbuo oix butv benx butv-zoih mienh, zuqv ciouh zuqv dunh nyanc orv hopv diuv njien-youh. Mv baac daic liuz ninh mbuo gorngv ninh mbuo daic nor ninh mbuo oix mingh hnangv wuov mienh jomc mienh wuov dauh. Mv baac ninh mv oix sienx Tin-Hungh. Mv deix i dauh mv zeiz gorngv ninh mbuo mingh tin-dorngh fai ndortv deic nyuoqc weic zuqc ninh butv-zoih fai jomc, mv zeiz. Mv baac maaih dauh ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh zoux nyei sic biux mengh ninh mv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh duqv ciouh zuqv dunh nyanc orv njien-youh, mv baac buatc mienh jomc mienh tov hangh hmeiv ndortv ninh zungv mv korv-lienh. Juv mbiec ninh mv korv-lienh. Mv baac dongh dauh ninh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo buatc taux mv gunv gorngv yiem naaiv baamh gen yietc nyungc mv maaih ngorc jienv yiem, baengc butv baengc jienv yiem, caamx baav naaiv baamh gen ninh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yiem orn-lorqc nyei dorngx. Mbuo mv haih laaic duqv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo oix butv baamh gen nyei zoih liuz daic liuz mbuo duqv hnangv mv dauh mienh jomc mienh dongh ninh sienx kaux Tin-Hungh. Jienv nyei oc, maaih mienh camv nyei ninh mbuo oix oc, ninh mbuo oix yiem seix zaangc hnangv butv-zoih mienh nor ziangh zoux, mv baac daic mingh nor hnangv Laa^saa^latv nor duqv mingh orn-lorqc dorngx. Ninh mbuo mv oix hnangv Laa^saa^latv nor yiem naaiv baamh gen juv mangc mv jiex ninh, mv baac sienx kaux Tin-Hungh nyei, gengh maaih tin-dorngh nyei zoih, daic liuz duqv mingh orn-lorqc nyei dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo haih ginv oc, mbuo haih sienx, mbuo oix Tin-Hungh ceix tin-dorngh nyei fuqv, mv zeiz baamh gen nyei fuqv. Zorqv Tin-Hungh ceix baamh gen nyei fuqv bun mbuo oc, mbuo weic zuqc nongc mv deix daaih weic fu-sux Tin-Hungh hnangv. Maaih mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo oix baamh gen nyei fuqv weic zuqc ninh mbuo yiem baamh gen. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo kungx hnamv taux baamh gen jauv, ninh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo daaih oix duqv baamh gen nyei fuqv. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, mv gunv gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo oix zuqc mv dungx guei baamh gen. Weic zuqc ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx. Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 20 yiemc. Weic zuqc mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov tin-dorngh. Lugaa Sou 10 zaang 20 yiemc. Ninh mbuo nyei tin-dorngh Diex se yiem tin-dorngh. Weic naaiv oc, ninh mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc. Mbuo buatc nyei saah? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo caux mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei maengc, mbuo ziangh nyei sic naaic mv fih hnangv yietc dangh. E^fe^so Sou mbuox taux hnangv, jangx jienv norm laangz. Norm laangz naaiv benx nyei laangz. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih, sienx Tin-Hungh deix baav jiemc nyei, ninh mbuo oix zuotc dongh benx nyei mienh. Ninh mbuo zaangc zienh nyei laangz. Maaih 25,000 dauh mienh hnangv ninh mbuo nyienz sorngx qaqv dorngx maaih hnangv nor, ninh mbuo maaih stadium ndongc naaiv hlo. Ninh mbuo zoux saeng-eix nyei gorn. Liuz sienx Tin-Hungh mienh daaih ninh mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei hiuv duqv gorngv ninh mbuo butv zoih yiem Tin-Hungh nyei fai, ninh mbuo maaih nyungc-nyungc yiem Tin-Hungh nyei fai. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc jangx jienv oc. Mbuo benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv wuov tin-dorngh. Mbuo nyei tin-dorngh Diex yiem tin-dorngh, weic naaic mbuo zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Yesu Giduc zueiz jienv. Hnangv naaic mbuo zuqc zunv dingc mbuo nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh aeqv, mv gunv gorngv mbuo yiem baamh gen oc, Mbuo nyei sin zaangc yiem baamh gen, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo zuqc hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Mbuo zuqc mv guei baamh gen, mv guei baamh gen. Caux Yesu juangc maengc ziangh fai gorngv ziangh jienv Ziouv nyei maengc. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, meih mbuo oix zuqc ziangh jienv yie, yie zuqc ziangh jienv meih mbuo. Hmei-maac maiv ziangh hmei, ninh gorngv hmei-nquaah maiv ziangh hmei-maac, nquaah maiv haih ziangh biouv. Meih mbuo yaac fih hnangv nyei. Se gorngv maiv ziangh jienv yie nor, meih mbuo maiv haih ziangh biouv. Se yie se a'ngunc hmei, meih mbuo se a'ngunc nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, yie yaac ziangh jienv wuov dauh oc. Wuov dauh ziouc ziangh biouv gitv. Meih mbuo leih nqoi yie, meih mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Haaix dauh maiv ziangh jienv yie, ziouc hnangv diuh hmei-nquaah zuqc pitv guangc nqaai mingh, yaac zuqc nzaaux daaih dapv douz buov guangc nzengc. Yo^han Sou 15 zaang da'4 mingh taux da'6 yiemc. Guangc buov naaic mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv nyei, douz buov naaic dingc zuiz oc. Mbuo buatc taux Aa^gan ninh zoux liuz zuiz oc, ninh mbuo zong daic liuz douz buov. Yiem So^ndom mbuo buatc douz njiec daaih buov, yiem deic nyuoqc douz buov. Se gorngv mbuo mv ziangh jienv Tin-Hungh, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, ninh gorngv hnangv hmei-nquaah nor zuqc pitv guangc nor, ninh nyungc ninh mbuo zoux mienh buov, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo maaih ndiangx fai maaih haaix nyungc fai mbuo pitv guangc mbuo ndiangx fai mbuo goix mbuo ndiangx fai oc, ninh nqaai mingh oc, mbuo dorh mingh buov guangc mi'aqv. Mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh fai gorngv ziangh jienv Ziouv nyei maengc naaic zuqc hnangv nor. Mbuo ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic hnangv nor, ninh gorngv Yesu nyei mienh, mbuo yiem, mbuo nyei sin yiem naaiv baamh gen, mbuo nyei hnyouv oix zuqc yiem tin-dorngh. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, weic zuqc mbuo butv tin-dorngh nyei zoih. Mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo nyei sin yiem baamh gen mv baac mbuo mv dungx guei baamh gen. Daaux nzuonx oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, lorz yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei. Mbuo oix zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mv zeiz yiem baamh gen. Mbuo mv dungx douh mangc duqv buatc nyei. Mbuo oix zuqc douh mangc mv buatc nyei. Naaiv naaic hnangv nor, zoqc nyei mienh ninh mbuo haih buatc taux naaiv. Zoqc nyei sienx Yesu mienh oc, ninh mbuo haih zieqv duqv naaiv yiem ninh mbuo maengc. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh, yie jangx zuqc gorngv taux naaiv oc, yie jangx zuqc wuov zanc mbuo gox baan mbuo yiem sunx oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv lauh mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung aqv nor. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem jiex zingh kamv sunx njiec taux sunx Pa'natv mi'aqv, mbuo mv lauh taux Meiv Guoqv deic-bung aqv. Maaih deix oc, maaih i setv mienh, ninh mbuo maaih jiem maaih nyaanh nyei, ninh mbuo daav daaih fai ninh mbuo zoux ziex nyungc, ninh mbuo dorh mingh maaiz daaih nyanc daaih. O, yie mbuo mingh ganh norm deic-bung aqv, maaih haaix nyungc maaiz nyanc nzengc, nyanc kuh yiem gorx. Maaih setv mienh, o, yie mbuo aav lamh mingh deic-bung aqv, yie mbuo daav deix ziex nyungc daaih yiem naaiv deic-bung daav daaih juix mingh wuov ndaangc, yiem jienv wuov ndaangc Meiv Guoqv deic-bung. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih nor, yie mbuo maaih jienv liouh jienv. Naaiv yie wuov deic-bung, yie wuov jiex sunx oc, aav lamh daaih nor diev kouv diev ngorc nyei yiem. Mv baac taux naaiv daaih nor ninh mbuo duqv ziex nyungc nyei. Fih hnangv nyei oc, tin-dorngh naaic hnangv nor nyei. Maaih mienh camv gorngv yiem naaiv baamh gen oc, mbuo maaih ziex nyungc, mbuo gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo daaih nzuonx seix mbuo mingh tin-dorngh, hnangv nor mbuo maaih haaix nyungc yiem naaiv mbuo daaih longc naaiv, mbuo mv maaih nyungc liouh siou jaaix ga'naaiv. Yesu gorngv heuc mbuo oix zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, dongh wuov mbiauh-loz janx-zaqc mv maaih haaix nyungc haih daaih nimc, haih daaih ngaatc, haih daaih hoic nyei. Mbuo nyei ga'naaiv siou haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo oix butv tin-dorngh nyei zoih, mbuo oix siou mbuo nyei hnyouv yiem wuov tin-dorngh, mbuo zuqc liouh ga'naaiv jienv jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mv zeiz nor, mbuo nyei ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Hnangv naaic Ging-Sou ninh gorngv hnangv Ko^lin^to Zingh oc, maaih deix ninh mbuo gorngv hnangv maaih deix mienh nor, ninh mbuo taux tin-dorngh oc, hnangv douz caangv cuotv daaih yiem biauv, douz zieqc liuz, la'gaengv nyei tiux cuotv daaih oc, mv maaih haaix nyungc zueih daaih sioux nor. Deix baav mbuo sienx Tin-Hungh duqv mingh tin-dorngh nyei lorqc, mv baac tin-dorngh yietc nyungc zingh nyeic. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih taux mbuo nzuonx seix, mbuo mv zoux yietc nyungc weic Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo, mv baac mbuo mv liouc jiex yietc nyungc weic Tin-Hungh. Mbuo mv zieqv duqv taux gorngv mbuo hnangv haih butv zoih yiem tin-dorngh, hnangv haih siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Hnangv Baulo gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh mienh oc, sorng mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv nor gorngv, ninh gorngv, mv baac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, m'zing maiv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic nyei, hnamv duqv taux nyei, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'2 zaang da'9 yiemc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo sienx naaic fai? Tin-dorngh naaic oc, mbuo m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, mienh gorngv daaih hnangv oc. Mv baac mbuo hnamv zaaic jiex, hnamv taux jiex nyei. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv ninh laengz jienv, Yesu ninh gorngv, yie mingh liuc leiz ziangx dorngx. Yie liuc leiz ziangx dorngx yie aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Deix baav ndaangc mbuo ninh daaih nzuonx daaih orqc, mbuo nzuonx seix mi'aqv, ninh dorh mbuo, fai gorngv ninh daaih dorh mbuo, mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc, mv gunv hnangv nor baac ninh daaih dorh mbuo, mbuo sienx naaic nyei fai? Hnangv naaic mbuo hnangv naaiv liouh naaic, mbuo naaiv siou jaaix ga'naaiv naaiv orqc. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 15 zaang 18 yiemc taux 16 yiemc gorngv, se gorngv baamh mienh nzorng meih mbuo, meih mbuo zuqc jangx jienv ninh nzorng yie ndaangc. Se gorngv meih mbuo guei baamh gen, baamh mienh oix hnamv meih mbuo hnangv hnamv caux ninh mbuo guei baamh gen wuov deix. Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih. Weic naaiv baamh mienh nzorng meih mbuo. Se gorngv sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv zeiz baac baac zoux haaix nyungc bun mienh nzorng mbuo. Mbuo mv zeiz baac baac haaix nyungc zoux haaix nyungc dorngc mienh. Mv baac se gorngv mbuo gengh ei jienv Ging-Sou ziangh, ei jienv Ging-Sou zoux yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo ei Ging-Sou nyei jauv, ei Ging-Sou nyei maengc haih bun mienh nzorng meih mbuo. Se gorngv mienh mv nzorng mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zaah gaax mbuo ganh nyei maengc, mangc gaax mbuo caux baamh mienh fih hnangv nyei fai? Mbuo caux ninh mbuo guei fih hnangv nyei fai? Fai ninh mbuo nzorng gorx? Yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo nzauh taux mienh gorngv taux mbuo nyei maengc fai mbuo nzauh taux Tin-Hungh gorngv taux mbuo nyei maengc? Nzauh taux gorngv, o, dauh mienh hnangv naaiv hnangv naaiv, meih haiz nzauh cau fiem taux mienh nyei, mienh nyei waac, mienh nyei za'eix, mienh gorngv taux meih maengc fai? Nzauh taux Yesu gorngv, leih nqoi yie, mv hiuv duqv mbuo. Mbuo caux taux mienh dongh haih daix mbuo nyei sin, fai mbuo nzauh taux dongh haih bun mbuo lingh wuonh ndortv deic nyuoqc wuov dauh. Naaiv yiem naaiv seix zaangc sienx Yesu mienh naaiv mbuo zuqc hnamv taux naaic orqc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv sienx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh nyei mienh dongh ziepc zuoqv nyei sienx Yesu Giduc wuov deix, duqv Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem weic naaiv orqc, yiem E^fe^so Zingh nyei mienh, ninh mbuo benx gorn orqc, yiem wuov gitv lungh ndiev naaic benx gorn bun taux lungh ndiev. Haaix nyungc cuotv daaih yiem norm zingh nor, mingh taux dinh norm dorngx. M'daaih ih jaax hnoi aeqv, haaix nyungc cuotv daaih yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, haih gormx lungh ndiev nyei. Baulo oix sienx Yesu nyei mienh hiuv duqv butv tin-dorngh nyei zoih gauh longx jiex butv baamh gen nyei zoih. Ninh gorngv naaic hnangv nor, weic zuqc yiem wuov gitv lungh ndiev norm zingh naaiv gengh benx haic nyei zingh. Liuz ninh mbuo oix zuotc baamh gen nyei nyungc. Baulo se daaih mbuox ninh mbuo oc, mbuo butv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh, butv tin-dorngh nyei zoih, Singx Lingh liouc nyei nyungc fuqv bun mbuo naaic, gauh longx jiex butv baamh gen nyei zoih. Maaih mienh camv mienh yiem naaiv baamh gen gorngv, o, dauh mienh naaiv butv zoih hoc. Mbuo oix gorngv dauh mienh butv zoih haic fai mbuo oix mienh gorngv dauh mienh naaiv ninh hiuv duqv Tin-Hungh? Mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv, mv deix gong-zoh naaiv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh nor, ninh hnangv naaiv gorngv mienh zieqv duqv naaic, weic zuqc ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Baulo oix mbuo hiuv duqv, da'yietv ninh oix mbuo hiuv duqv gorngv sienx Yesu mienh naaic mbuo butv tin-dorngh nyei zoih gauh longx jiex butv baamh gen nyei zoih. Siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh gauh wuonv jiex siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Zorngv mbuo gox jienv mingh mbuo hnamv taux haaix nyungc maaih maaih naaic jienv oc. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei naaic maaih ziex nyungc jienv nyei oc. Ih zanc gox daaih mv jienv aqv. Gox daaih mv jienv oc, weic zuqc hnyouv mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Jienv jiex naaic, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo caux Tin-Hungh hnangv nor jiu tong, mbuo hnangv nor siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hnangv nor maaih haaix nyungc weic Tin-Hungh zoux oc. Mv zeiz gorngv mbuo zengc nyei bun Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo zengc mbuo nyei ziangh hoc, zengc mbuo nyei ziangh maengc, zengc mbuo nyei zingh ginx, zengc mbuo nyei zinh nyaanh. Dongh naaic mbuo zengc deix naaic mbuo bun Tin-Hungh mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc bun da'yietv daauh. Mbuo mienh waac gorngv daauh torngx fai gorngv daauh dongh jienv jiex wuov deix, bun Tin-Hungh ndaangc oc. Mbuo gorngv mbuo lorz ndaangc, bun ndaangc Tin-Hungh. Baulo oix E^fe^so Zingh nyei mienh, dongh duqv zipv Singx Lingh liouc njiec nyei nyungc-nyungc fuqv nyei mienh, weic ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, ziangh caux zoux kuv sic liouc Tin-Hungh nyei hnamv, biux mengh gorngv ninh mbuo butv tin-dorngh nyei zoih. Mbuo maaih haaix nyungc zoih mbuo liouc wuov nyungc zoih bun mienh oc. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo yaac liouc Tin-Hungh hnamv bun mienh. Naaic hnangv nor nyei eix leiz naaic, se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou oc, mbuo doqc Laauc Yaangh Sou, ninh fiev liuz, Baulo fiev liuz oc, Baulo mingh taux norm laangz liuz, 10 hnyangx jiex mingh ninh fiev mv zeiz fienx bun taux ninh mbuo. Ninh gorngv, mbuo naaic hnamv haic Tin-Hungh nyei mienh, mbuo naaic zuqc hnangv nor hnangv nor gan longx Tin-Hungh oc. Heuc mbuo, mbuo duqv butv tin-dorngh nyei zoih, mbuo zuqc gengh duqv ziex nyungc longx haic Tin-Hungh nyei fuqv. 40 hnyangx jiex liuz oc, Laauc Yaangh Sou, Laauc Yaangh Sou oc, 40 hnyangx jiex liuz, Laauc Yaangh Sou fiev daaih oc, hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc, fiev taux norm jiu-baang. Fiev taux norm jiu-baang aac, gorngv taux zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou, mbuo buatc taux norm jiu-baang nor, ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor mi'aqv. Liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv oc, Zoux haaix nyungc Baulo cau fiem taux norm E^fe^so Zingh? Ninh mbuo buatc baamh gen nyei ziex nyungc yiem mungv dongh benx nyei. Ninh mbuo guei baamh gen, ngorc baamh gen, lorz baamh gen, caux baamh gen, zuoqc baamh mienh, zoux nyei yietc zungv dauh baeng zuqc ninh mbuo, bun ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv. Weic naaiv oc, mbuo fiev ziex diuh nzung, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh hnangv daauh dangh nor hnamv, fai gorngv mbuo ndortv hnangv daauh dangh nor hnamv. Naaiv E^fe^so Zingh dongh naaic aqv. Mbuo jangx jienv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei. Ih zanc oc, Tin-Hungh weic Yesu Giduc, Singx Lingh ceix nyungc-nyungc tin-dorngh nyei fuqv bun taux mbuo. Mbuo maaih gaux dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo maaih nyungc-nyungc yiem tin-dorngh, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo, mbuo hnamv zaaic nyei. Yiem naaiv seix zaangc naaiv maaih haaix nyungc oc, baeng zuqc mbuo oc? Mv deix buo yiemc Ging-Sou naaiv baeng taux nyei hnyouv, njaaux taux yie oc. Yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc jiex nzengc. Nor ga'naaiv naaic mbuo zinh ndaangc mbuo funx jaaix jienv nyei oc. Ih zanc mv maaih jaax-zinh, mbuo gox jienv mingh. Mbuo mv zuqc gorngv zuov taux mbuo butv baengc fai mbuo maaih haaix nyungc sic yiem mbuo maengc fai daaih gorngv haih bun mbuo hiuv duqv gorngv ziangh hoc nangv jienv njiec, bun mbuo buatc taux baamh gen nyei naaic mv jaaix. Jaaix naaic mbuo nyei ziangh hoc caux Tin-Hungh, jaaix naaic mbuo nyei jiu tong caux Tin-Hungh, jaaix naaic mbuo hnangv nor siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Corc mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc nor, mbuo siou haaix nyungc jaaix yiem wuov tin-dorngh? Mbuo gox baan oc, wuov zanc mbuo daaih Meiv-Guoqv deic-bung ndaangc mbuo daaih oc, mbuo yiem 6 hlaax nyieqc fai 6 hlaax nyieqc wuov jiex sunx pa'natv. Mbuo funx haaix nyungc, fungx haaix nyungc daaih Meiv-Guoqv deic-bung, liouh jienv taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih duqv longx. Mbuo hnamv taux naaic liuz nor, mbuo dorh daaih beiv taux mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih dorh yietc nyungc mingh tin-dorngh. Yietc nyungc mbuo yaac mv haih dorh mingh tin-dorngh. Mv baac mbuo haih fungx ndaangc weic Tin-Hungh. Mbuo haih zoux weic Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv, yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox, zungv ndortv zingh nyeic. Mbuo weic haaix nyungc mbuo zoux nyei, dongh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei, bun mbuo yietc zungv mouz laanh mienh zieqv duqv gorngv oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, hnangv Baulo gorngv nor, butv tin-dorngh nyei zoih, gauh longx jienv jiex, gauh longx jiex butv baamh gen nyei zoih. Siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh gauh longx jiex, gauh wuonv jiex siou jaaix ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Yiem mbuo jiu-baang maaih deix mienh wuov, nzuonx mingh jiex zaqc nimc ninh ga'naaiv wuov oc. Sorng mbuo nzuonx mingh jiex zaqc mv nimc baac mbuo biauv douz buov nzengc nor, mbuo hnangv nor, mbuo gorngv, O, yie maaih nyei nyungc yie fongc horc bun Tin-Hungh mi'aqv, mv zuqc nzauh haaix nyungc fai oc. Fai gorngv, O, gengh mbuo hnangv maaih deix mienh nor bungx sing bungx qiex nyei maah, weic zuqc mbuo siou jaaix ga'naaiv naaiv baamh gen, mbuo mv zeiz siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh meih liouc nyei nyungc-nyungc fuqv bun taux yie mbuo, Zaangc Diex. Meih nyei njoux en zungv gaux bun yie mbuo. Mv baac Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax yie mbuo gengh hnamv zaic, Zaangc Diex. Yesu liuc leiz tin-dorngh naaic yie mbuo gengh gauh fatv hnamv zaic, m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex. Yesu gorngv jienv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx. Ziouv aac, meih zeix baamh gen, yietc hnoi yietc hnoi zeix, 6 hnoi meih zeix, 7 hnoi meih dingh. Mv baac baamh gen maaih deix mienh zungv funx ndongc naaiv nzueic. Zaangc Diex, yiem tin-dorngh yie mbuo gengh hnamv zaic, bun deix fangx yie mbuo mangc taux gorngv hnangv jiem jauv, nyaanh jauv, zungv funx hnamv zaic nyei. Mv deix jiem-buv jiem-jaaix dorngx naaic, Ging-Sou gorngv daaih hnangv yiem Laauc Yaangh Sou fai hnangv Ndaa^ni^en Sou gorngv daaih, ninh mbuo gengh hnamv zaic yie mbuo baamh mienh mv buatc jiex nyei dorngx. Mv baac yie mbuo hiuv gorngv Ziouv hnamv yie mbuo, Ziouv liuc leiz ziangx dorngx bun yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo gengh maaih nyungc-nyungc, yie mbuo gengh maaih nzoih yiem Yesu Giduc. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zunv dingc yie mbuo hnyouv lorz ndaangc Tin-Hungh. Nyungc yie mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh zoux da'yietv gunv yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo bangc kaux Ziouv, bun yie mbuo bungx dingc hnyouv Ziouv, bun yie mbuo zanc-zanc bun nzengc yie mbuo nyei hnyouv Ziouv. Mv dungx bun diuh nyungc daaih baeng, mv dungx bun diuh nyungc daaih nzaeng, mv dungx bun diuh nyungc daaih caangv, mv dungx bun diuh nyungc daaih nduov zuqc yie mbuo nyei hnyouv haih leih go Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.